господа, с вами команда КВН 3D, самая народная команда. И вновь, друзья, кубок первого президента Чеченской Республики. И ещё один шанс выиграть в этом состязании. А чтобы выиграть, мы должны показать феерическое шоу. Вот, например, хьо хьажийра Первый канал, там, «Минута славы»? Ца хьажийра, «Минута позора» ма хьажийра сан ЧГТРК тӀехь. Ребят, ну давайте попозитивнее, серьёзно. Мага, вот ты поёшь. Исполни что-нибудь. Объяви меня. Песня социальная, о наболевшем. Тхо цхьана хенахь кегий дара, баланаш тхоьца дерг бара. Юха цхьа резко даккхий хилла, коммунальныш тхуна тӀетоьхна. Газах, светах, отоплениех, юха цхьа мусорш, лифт чуьра тогаш, арара тӀулгаш, гӀалара хьова. Так, Мага, встань! Встань! Стоп, цхьа хӀума лиш ю. Моргехь болх беш хьан хӀун деза команде? Хьуна хӀун хаьа? Суна дакъалийчо а, пхьийрара чокош хьая а, биатлон еш а. Сегодня биатлона нету. Бакъ. Ӏа шийла дакъ. И мила вара, во? О, сона, Рамзанан операци йинарг ву. А вот, кстати, сам Рамзан Ахматович, дӀахӀитта. Ва алейкум салам! Команда КВН 3D, Рамзан Ахматович. Так, дон, хьо мила вара? Рамзан Ахматович, со фокусник ву. ХӀун ваьлла дон? А, кхин ваьлла дон? А, загадать дина долу карта отгадать до. Сабаде, сабаде, хала ма дац дон. Загадать дина карта дон. Загадать дина, Рамзан Ахматович. Король пики дарий дон? Дара, Рамзан Ахматович. Вот гайон, абсолютно хала ма дац. Ахь со цхьаъ ма ла дон, оползнаш йохийна дӀахьаькхна юьртий, и кхаа дийнахь хьалело яра? Яцара. ТӀаккха фокусник ву ахь, самозванец. Так, хьо мила ву? Со луъург ву, Рамзан Ахматович. ТӀаккха бурундук ву. Так, хьо мила ву? Со пранкер ву, Рамзан Ахматович. Дела да, ма бала деза, шун молодёжи направлениеш дон. Хьаста цхьа министерство чу вахана со дон, эс чохь ша мел вегна, иштта дӀа а хӀоттина лаьтташ ву. Ас боху, эй, шу хӀун деш дон? Рамзан Ахматович, манекен челлендж еш дара шаьш, шайн дӀахӀуттур вацара боху. Ас боху, дера хӀотто вацара дон, со иштта шу царна дӀахӀоттош республикехь ву дон, шу дон. О, Жавер! Хьаста дон, хьан накъостий лаьцна оха дон. Церан дон, цхьацца перепискаш юьйш дон, тӀаьхьа са дон. Цхьа ши Лариса хир ярий дон, ши Тамара хир ярий дон. ТӀаккха хӀокхунна тӀехь ца кхуьйсу дон, цхьаъ ву дон, кхо чӀог езар бохуш, кхо чӀог бохуш. И кхо чӀог хьаьхи кенга волу ма, цо дон. Мел кенга волу хаьий, Рамзан Ахматович? Кенга волу вацара, метта резиденци бен вор ву, и мел кенга волу. Событие, 4 минуты. Алло. I'm listening now. What? No, Hillary, no, no. Donald Trump, no, Donald Trump, I'm отвечаю, no. Давай, no. Цхьа накъост балха хӀоттош ву, сон вехна. Так, Адам, хьовлий ваша дон? Эц колл-центрехь болх беш ву, Рамзан Ахматович. Телефон дӀасалуш ву я? А, эц Гранд Паркехь ву. Дела, я эц колл-центр дон. Цаьрга дона, шу хӀинца дӀайоле дона, борщ КВН ловза дона, шу дойза ма дойна вай дона, кубок хьаяьккха, сурт ма яьккха, шу меза вигира дона. Цаьрга дона, дӀайоле дона. Команда КВН 3D. Поехали! Хой! Итак, друзья, представим случай на Северной шашлычной. Йой, а, улера, а, уяйна. Сий дайна, сий дайна. Итак, друзья, попутешествуем во времени. Представим, 1943 год, кабинет Иосифа Сталина. Смотрим. Товарищ Сталин, задержан дезертир, называет себя Жовбек. Капитан Жовбек. Де дика хила, Сталин. Латвия, Латвия. Здравствуй. Ма чӀогӀа таг яц хьо, Сталин. Итак, друзья, представим себе, в преддверии Нового года Рамзан Ахматович решил навестить одного из министров. Цхьа вуй шу? Марша вогӀий, Рамзан Ахматович. А, да, воккхалла. Мел хан ю? 6 шо кхаьчна. Ава, хьуна зуда яло еза. Стенга ву хьан да? Аса дехьа вала хьан вогӀий. Да, да, хьан ца бохуш бала дон, хен ца ло? Хьело. Хьан ден дон, оьгӀаз ма вала, тхан боху дон, хьаьдди, ведди лелаш дон, иштта дон, аса хьевеш вон дон. Иштта-м хаза самукъа долий, ца вогӀий? О, кӀадвелла ца вогӀий дон, тхан кӀаддер ма ду дон. ХӀа, ца волу хаза йоккха чамда яхь, ца вогӀий, чохь юьстина кехаташ долуш. Ю и кехат ирхиш ловзуш, карадеана кехат. Ава, ава. Хьайн дела да. Ас гайш дойзу дарий? Дара. Так. ХӀаьрдарий ду? Дац. ХӀаьрдарий ду? Дац. ХӀаьрдарий? Ду. А доча цо пеш латайо. Кхин хӀун долуш дийцан ду? Папа, со ша дерг кехаташ вовшахтухур, подвал чу гӀой, подвал чохь ду тхан шорта кехаташ. Цу тӀе а дохкий, кехаташ царна папа дӀавуьжу. Йоккхий да и подвал, йоккхий дисало. Ю де, заграница, вообще йоккхий, Рамзан. Заграница уьш? Ю де, цигахь тхан цӀенош, ресторанаш, кариабаташ. Эй, со бан кхетар дац, хьан дас суна юна мац кхетар дац. Тенга хьан дас? Ас подвал чохь кехаташ вижина ву. О, хьан да вочу, хьан дас сюрприз е вижина. А веч мел гӀазгӀетар дайча. Со веч тон ду хазгӀетица догӀсан ва вел ру хьуна вала. Цхьана а лаьрда сон дона, Адамс охшан гайт дона, забар яр дона. Со шун массарна тренерша гуш хилийте, хезаш хилийте дона. Ас цунна дӀабоху дона, и тайпа картина дона, вайн республикехь бакъ хила йиш яц дона. Амма хьан забар йолуш дӀа а даьккхина, бакъ дан гӀертина таг дона, иза шун телевизор чу гур ву дона, хезар ву дона. ХӀунда аьлча дона, хӀу дукха хан йоцуш дона, выбораш хилла вайн республикехь дона, Дела реза хила дона, и харжам дона, баларна дона, и тешам баларна дона. Ткъа жима дона, наконец дона, интрига хилира цигахь дона, и 1% хьанна кхочуш ца бохуш дона. Эцна кхочуш, эцна кхочуш бохуш, эххар эцна кхечира, мила вара? Ца хаьий? Декам ца вара. Эцна кхечира дона. Иштта дона, жюри шу а хилира, шу дона, иштта выборашкахь йолу интрига дона. И 1% дона, шайн луъучун дӀало, 99% яйша луъу дона. Мегара? Мегара дона. Цхьа а лийр доцу сан дона, дуьне ду, ду, кхана лийр доцу сан эхарт дона, ду. Аллаху акбар дона. Команда КВН 3D. Мы любим вас!